Ngopi dulu enak nih. Cari ya, cari warung kopi ya. Pok, ada kopi, Pok? Ada. Mau dong, Pok, kopi hitam atuh, Pok. Iya. Iya. Iya, Pok. Ya, kopinya. Oh, enak nih, Pok, kopi, Pok. Lu pada mau ngopi kagak? Ngapa begini amat ya? Bang, Hah? rambutnya kenapa? Rambut? Kapan kita punya rambut? Kenapa bisa begini nih rambut gue nih? Waduh. Kenapa bisa kayak gini rambutnya? Hah? Kok bisa ya? Oh no! Rambut begini. Aduh, gue jadi kayak skribo nih. Pegang gelas kopi begini lagi. Aduh. Oh. Harusnya lebih cepat karena emang Pekerjaannya ini yang terbengkalai Harus gitu. lebih cepat karena ini kalau hujan ada geledek nyala sangat membahayakan nyawa orang juga. Kalau anak kecil pegang, Kalau dia sih nggak ini sih, kalau kita malah lebih aman Pak De, karena kita kan ada arde, nggak bakalan kita kena, nggak kena Orang gitu. lain. Cuma iya kalau Orang yang lain. nggak ngerti kan Nah, iya, coba. takutnya. Bulan kalau yang di sini udah hampir mau 2 bulan ini. Terbengkalai gitu ya, Pak? Nggak terbengkalainya sih baru berapa minggu ini kan. Berapa minggu aja? Baru mau seminggu lah karena yang kerjanya pada pulang apa pada ngambek saya nggak tahu udah tuh. Namanya orang kerja kali. Iyalah. Tempo bayar pajak kan? Lah bayar, kalau saya mah bayar terus pajak. Apalagi saya kan belum ini, belum apa, suratnya belum dibagi-bagi, jadi kan masih bayar pajak. Kalau yang di atas, dikurang dari 100 meter kan udah nggak bayar pajak. Kalau saya masih bayar pajak, karena memang belum dipecah suratnya. Ya, yang intinya sih saya sih pengen cepet kelar. Apa pekerjaannya, maksudnya jangan terlalu lama karena kan ganggu kita dagang juga. Sementara kan pencarian saya kan hanya dagang gitu, aturan orang banyak lewat jadi kan berkurang. Doang sih, maksudnya biar cepet kelar, jangan terbengkalai begini kan ngebahayain orang lain juga. Ada lubang, banyak becek. Kalau hujan kan kita di sini banjir. Itu doang sih.